He ka hai khe thang di hi, a sabla hai, hai khe di hai. Hai di. Hello, Mnusu. Hello. Hello, guys, si yang to le. Hello, khe to khe bara. Khokchil ha, saltung ni shooting lama se. So, taoh khe chung Gokona Island no phailai tong ou. Brouh bangma ha khe la, gari phone thaing thaing. Sala, helipad point. Taoh khe bsing yo halai nai. Jang bo khe lap chini dol se ska de. To the first fight, brother, sorry. First ya, second no. Second de. Second time of visiting Gokona Island no ska. Khe phai bal tha, taoh khe new bridge rao pho tong phi ang. Chini dol ha no ska bo khe. Taoh khe so phailai ha Gokona Island wo. Area soba phainai rao no ma tibalai mi. New looks tong tha jang rao. Nai le. Jang rao island tong tha na khe. Cha pho coffee pho. Hello, Mnusu. Hello. Hello, guys, si yang to le. Hello, khe to khe bara. Hello, Mnusu. Mnusu se. Mnusu se, Mnusu. Tao chini silai di. Hello guys, nai rao tao chini silai lai di. Hello Mnusu. Mnusu se nai. Hello Mnusu. Abo khe bridge. Hello Mnusu. Gate pho nai de system tang tham hian ma. Abo debra de se jone in khe na. Debra de in se. Nai de gate ha anma system tang tham muji. Wow. Halai gra de. Kome khu ba. Oi, dumra phem phi le. Abo de na ha khu ba, omo ye, ulta ha se bor le. Bridge. Jang. Oi. Hare. Good job. Hello re. He ka hai khe thang di hi, a sabla hai, hai khe di hai. Hai di. Thang di, thang di. Hai khe thang di, je thang sabla. Hai khe thang di. Yes. Good. Good, good. Hai khe di, good. Hey, look at the side. Brother, say hi. Hello. Where you from? Kanchanpur. Oh, you're coming from Kanchanpur. Bkha tei song tini yo, Gokona Island phailai jam brekhe mano sai bre. Be tha tong thao kha. Tong thao ne, yak khero le bre, le le mo de. Naithao ha le yak khairao. Yes. Tui pho naithao. Hello, Mnusu. Bre, brekhe mano. Hello, guys, tai lai si tong chi ya. Hello, Mnusu ya nai. Ha sing lai phera na tak skara skara. Tung tung phera no. Seven ba. भाइयों बहनों, भाइयों बहनों। Made with bamboo, boat cafe, wow. Bujat. Nchu pai khna ma da ba? Nchu pai khna ma. दो कोल्ड कॉफी देना है भाई। Okay. दो cold coffee. Khe, bo khe, ma bai yo. Wa bai khe, keha, rong tamo sa ska bo khe. Mama, phasti. iPhone dekhe slow motion khe ya deni. Akhe sapa bo pai taoh khe, chini dolo saltum sing mang kha. Jang khe brother peka song hoi. Kun yan la nai, jang ra. Taoh se nu jang nai. Tongthao de sar di. Uklo le ya. Jang khe, we are preparing up for gospel here. Ang jang dressing khe bai tong ska. Naising muja harani. Jang. Ready. Cameraman for today. Jang khe casting hana na bung, tima bung sam hana na. Bini solo se. Gospel music video. Bai khou nai. Sponsor na lo sar di. Sponsor na nai. Taoh le channel fix ko mang khe, taoh khe just album no shoot khe ye. Je khamo. Okay. Channel le fix kore kho, are pho jodi se video upload mai sing khe, let will be, ne, Facebook link or YouTube link or WhatsApp link. Boro chut na khe de, je phone nang khron ma, ana kau khe. Jang bo bai de hing yo. DJ One de hing yo bo. DJ One versus Canon. Tele je pho bo bai khe bo bai chance khe de. Je pho jang chini. Zaga main khokchil ha, saltung ni shooting lama se. Akoi somoi timing se khroh ya se taoh khe mkhang pha, mkhang pha satung pha sakhlom. Numa somoi khroh tong mi. Beja nang lai ja chini camera. Wow. Boro khe, sentence khe de, picnic is not allowed in this island. Means, boro khe picnic khe allow ya tha khe de, skang boro khe picnic allow wo bo zaga wo. Taoh khe allow ya tha. Tripura Tourism Development Cooperative and Limited by order khe ma khe de. Taoh khe picnic allow ya tha, skang khe picnic pho allow ya tha khe. Nang khe picnic ma khe cha khe, boro wo keha cleanliness zaga wo picnic khe khe, jama mo snuh snuh khe na khe. Like here and there, it will be looking dirty, so now will be stopped by the development of tourism Tripura. Khumkhrang kham na. Ang ba camera se nai ya.